Merhaba, Onat Kutlar kitabı var elimde, onun şiirlerini okuyacağız bugün. Çok önemli, benim çok değer ve önem verdiğim bir şair. Aynı zamanda e, öykü ve deneme yazarı. Aynı zamanda sinema yazarı, sinema dergilerinde yöneticilik yapmış olan birisi. Senaryolar yazmış birisi. Özellikle e, Ömer Kavur'la, Ali Özgen Türkle e, Atıf Yılmaz'la birlikte yazdığı senaryolar son derece önemli. Yurt dışında da tanınan, yurt dışından e, önemli özel ödülleri olan bir isim Onat Kutlar. Adeta bir hezarfen. E, bununla beraber e, Onat Kutlar'ın İstanbul Film Festivali'nin kurucularından biri olduğunu da ilave edeyim. Ve bugün hala Onat Kutlar adına İstanbul Film Festivali'nde bir Ödül veriliyor. Çok büyük bir isabetle verilmiş bir karar bu. E, tebrik etmek lazım. E, geçtiğimiz bölümde e, çok acı bir e, hikayeden bahsetmiştik. Metin Altıokun hikayesinden. Onun şiirlerini okumuştuk. Hatırlayacaksınız Onat Kutlar'ın sonu da aynı ölçüde hazin. 1994'ün 30 aralığında dün gibi hatırlıyorum e, The Marmara'nın, The Marmara, Marmara Oteli'nin girişi e, kafe, pastane biliyorsunuz. Orada bir patlama olmuştu. Birçok insan hayatını yitirmişti. Orat Kutlar da onlardan birisi. O gün orada bulunan talihsiz insanlardan bir tanesi Onat Kutlar'da. E, 11 Ocak yanlış hatırlamıyorsam 1995'te hayatını kaybediyor. 30 Aralık'ta ağır yaralanıyor. 11 Ocak'ta da, yani 11 gün sonra hayatını kaybediyor maalesef. Tarihimizde böyle kara lekelerin sayısı hiç de az değil. Bu kara lekeleri dillendirmek, kınamak, üstüne gitmek, tekrarlanmaması için ne gerekiyorsa yapmak da bizim üzerimize vazife olsa gerektir diye düşünüyorum. Ve Onat Kutlar şiirleri okumaya hemen başlıyor. Kül rengi bulutlarıyla göz günlerinin sevdiğim İstanbul'u gibisin. Yine de çağırıyor yüreğin daha aydınlık bir yeryüzünü. Her zaman genç gözlerinde gülüyor şu kocamış ve yorgun İstanbul. Yine de yaşıyor ve sırlı aynasında bana gösteriyor senin yüzünü. Ayak basmadığım çorak bozkırda, sevdiğim Anadolu gibisin. Gene de bekliyor yüreğin uzakta ve elinde olmayanı. Sevecen gözlerinde tükeniyor hasret rüzgarlarıyla Anadolu. Gene de üretiyor ellerin yeni baştan ve umutla sevdanı. İstanbul'um, Anadolu'm, sevdiğim toprak. Ne kadar yakınım sana ve ne kadar uzak. Sabah erken kalktım. Dereler buz. Tanrı bilir ne zaman döner avcılar. Kör Süleyman gece gündüz sayıklar. Çadırı yıkılsın da bozulsun bağı. Kan izlerini sildi götürdü acı kırağı. Dolandım durdum uzun yollarda yalınız. Severim gözünü şu halime bak. Yaramı saran gümüş telli kabak. Döner durur göğün dibinde bir yabana. Kartal mı desem peşinde bir alıcı kuş. Hakkari Oramar Yaylası, Van Gölü, Muş. Genç ömrüm bir Kürt kilimiydi, geçti gitti. İnsan yüreği pas tutar derdi babam rahmetli. Başında bir solgun poşu, ayağında çarpana. Gözünü severim bir haber salsana, yüreğimden uçan gümüş telli tur. Uyudum uyandım bir uzun gece. Ay karanlık, devir poşt, hava dumanlı. Sırtımda bir hançer, söğüt yaprağı. Düşte gördüm dökülmüş odamın beyaz kireci. Bahar gelmeden geçip gitmiş yaz. Kimse sormaz, aç mıyım, susuz mu, halim nice. Gözünü severim sen söyle kiraz ağacından doğan gümüş telli saz. Kar üstüne açmış yaz delisiydi. Erken öttü gönlümün çapar horozu. Korkarım silerler defterden bizi. Götürür ayrılığa bir tahtadan at. Tarih 980 gün 23 Mart. Biri hasret gömleğini bir daha giydi. Yüzünü seveyim, sarayım belin. Koynumda uyan, gümüş telli gelin. Akşamüstü oturdum yol kıyısına. Düşündüm, ne kalacak bizden geriye? Balkan yaylasından ve bozkırlardan Kaf Dağları'na giden şu bulut, sonsuz mevsimlerle esmerleşen şu toprak ve derin çınar ağacı biz yokken de vardı. Çocukların şu gülen sarı feneri ay ışığı ve ıssız balkonlarda kırmızı biberlerle üzgün yaşlıları aynı mandalda kurutan güneş, çayırda gölgeler bırakacak dalgın yeryüzünden çekilirken. Kalabalık çarşılara tortusu çökecek, tüccarın kan pazarından mezarlığa taşıdığı paranın, değirmeni döndüren ter ırmağı kuruyunca ardında tuz kalacak ve bir anı öfkeli işçilerden. Sinirli kediler bir tekir şerit olacak ve bir çöl esintisi dört nala kaybolan Arap atları. Bir çavdar haritası çizecek bozkırı terk eden tarla faresi. Kuş tüyleri gökyüzünün camını buzlu yazılarla donatacak. Her şey değişiyor ama ne yapsak duracak tarihin uzun duvarı. Taşlara kırmızı izler bırakan ve aynı kıyıdan yürüyen köle silecek kralların adını. Gene de karanlık dağ başlarında yarın bir kin gibi hatırlanacak kanlı soy ağacının dalları. Kiraz ve kamıştan kavalımızın sesleri dağılıyor havada. Bir kuyu ağzından geçiyor gibi rüzgarı mor fistanlı zamanın. Bu güzel şarkı da unutulacak. Kıyımlar, acılar, kanlar içinde savrulurken yaşadığımız günler. Bu soruyu mutlaka soracaksın. Ne kaldı? Ne kaldı bizden geriye? Sen gittikten sonra iki çalgıcı turnalar semahını çaldı ve kimse dinlemedi onları benden başka. Sarımsak kokusunun yoksulluk ve rakıyla buluştuğu saygısız kalabalıkta Kimse duymadı beni terk eden kanatların bıraktığı esintiyi. Biri incecik, öbürü kalın iki tel vururken çalganın yüreğine, Nicedir aklımı kurcalayan Bertolt Brecht'in sevenler şiirini düşündüm. Bir yaşamdan ötekine yan yana uçan iki turnayı. Ta 28'lerden. Güneşin ve ayın az değişken dilimleri altında uçup giderler yine böyle tutkun birbirine. Hey, nereye gidersiniz? Hiçbir yere. Nereden gelirsiniz? Her yerden. Sorarsınız, ne zamandır birliktesiniz diye? Az zamandır. Ne zaman ayrılacaksınız peki? Yakında çıktığımda hava açıktı ikindi güneşi gibi nicedir ısıtmayan parlak ayın az değişken dilimleri altında yürürken sordum kendi kendime nereye gidiyorsun hiçbir yere ne zamandır yalnızsın bilmem denize ve ay ışığından yapraklar kesen şiire sormalı bunu daha yazılırken bir anıya dönüşen şiirlere. Sordum kendi kendime, ne yapılabilir çamurdan? Heykel, acılardan, aşk. Yoksulluklardan bir devrim bile yapılabilir. Ama hiçbir şey, hiçbir şey yapılamaz ayrılıklardan.